Yayam na rin ito kami. Ado ka no ti tao nga nakakita. Amo da ba yun ang pangon? Agarop alas 9 iti Rabii, aldaw iti Miyerkules, may kalimanga aldaw iti bulan ti Oktobre, iti daytoy met lang atawin. May isang report iti naawat iti opisina iti Philippine National Police ti Ili Abantay. Nga adda iti pamagkog ang napasamak iti barangay Agay iti met lang natakamat nga Ili. Nagturo nga insigida di kiti kaming iti kapulisan iti hospital, ket ita nga napagamuanda nga insigida iti biktima ket managan iti John Saragon E. Belarmino. Talupulo ket itawen na, nasawaan, may isang membro iti tanod, iti met lang natakamat nga barangay. Itimit lang data nga kanito, may saman nga report iti naawat iti nasaong stasyon, nga adda pa iti pamaltog itimit lang barangay Agay, Bantay, Ilocos. Nagdudwa iti duwa nga grupo dagiti kapulisan. Ket ita nga natakwatan iti may nga lakay, amanagan iti Pakondo Pelayo E. Pilutin. Nga napasag iti mismo nga sangwanan iti pagtaengan ni Maria Pilutin. 88 iti tawen na, ikit mismo ni Pelayo. Naitaray ni Pelayo di ospital, kem na ideklaran nga natayan nga dimanon. Sigon ken ti may nga agnay ditoy metlaeng nga barangay, amanagan ti Renward Marsan. Nakangig ti may nga putok iti paltog, asinig mismo iso na iti crime scene. Idin tanapan na kinita, ketitan nga na imatangan na iti Ernesto Pabro, ken BJ Lopez, nga agdardaras ka intarayda iti balay pagagasan, iti managan iti John Saragon. Napalabas iti sumagmamano nga minuto, kitan nga nakita ni Marsan, ni Pakondo Pelayo, nga nakaiddan iti daga, nga awanan iti biyagen. Sigon iti panagipatpatang iti asawa iti biktima ani Pelayo. Kabiganan iti panakatay iti asawa na, nga managan ti Aida. Iti dejemet lang nga kanito ket adday iti naibagbaga ti asawa nan, nga adday iti pangpampantay iti biyagnan. Karabyan nan sakbay anatay iti asawa na, ket saan na nga nasiputan nga pimanaw iti pagtaengan da. Iti asawa na ani Pakondo. Saan nga nagbayag ket itan nga nakangeg iti kanalbuong iti paltog. Ket itan nga napanunod na insigida nga ti asawa na iti pinaltugan da. Iti dejemet lang nga kanito, adda na pan nangipadamak ken kuanan nga itaraydan ti asawa na iti balay pagagasan. Kapot na pagtugan. Mga alas 10 siguro na dyan. Napandiyan di ikiinangan ni Nanay Maria. Hindi na may acceptaren nga di jay pangkwanda kanya na. Yung amunan nga da mangipang pangta kanya na. No, apay pala nga dila. Baka ti panuna baka may daraoten to may kuwati pamilya ko na nang tasong na. Napandi dyan na may ang pasti ko ano kinabil da sir. Tinang orda ka no kada ko. Ano ganda dito ni. Ada timo na lagi lang. Nalpa matang Pinabigda lang nga rin, nagitoyot ko ba? Nako na pa iti-data ng gundaway ni Manang Aida nga ado digiti mapampanunot na nga nang papatay iti asawa na ibaga na pa iti asawa na iti biktima nga may isang ex-convict iti lakay na ngem na kuna na nga nalpasnan ang nabayadan iti nagpasulan na iti biyang met iti kaming iti kapulisan iti data nga kanito iti kinaingat iti investigasyon daket awan met iti mayat nga agsao maipapan iti panakatay ni Pelayo kalpasan iti sumagmamano nga aldaw ket ita nga rimon iti may isang testigo ganang tet iti palawag maipapan iti napasamak iti data nga kaso. Iti pinagsupli iti police files, adobe iti intay mamuan maipapan iti daytoy nga kaso. May salitan no anya digiti na recovery, dagiti kaming iti soko when scene of the crime. Operative, keno anya iti testimonya iti mismo nga nakaimatang iti krimen.